E siguiente programa ta di produktor independiente. Tur lokual ser tresé dilanti no ta responsabilidat di Bons TV. Si tin mucha ta bai mira esaki, ta ku konsentimiento di abo ku ta su mayor. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Candela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Awe den nos dushi i bunita programa E Fe di Hesus. Manera nos a kustumbrá kaba tur pero tur djarason kaba na mitar di e siman dos mensahe sumamente poderoso ku ta e mensahe di salud i e mensahe di e dies mandamentu ku ta e evangelio di Pero mi ta pidi kada un di nos pa nos baha nos kabesa pa asina nos hasi un palabra di orashon Ku asina nos por pidi e presensia di Señor pa asina e por kompañá nos den e dushi i poderoso programa aki. Nos ta resa. Ta goberná tur den shelu, Señor, nos ta gradisí inmensamente pa e manera komo a protehá nos i tambe komo a protehá tur ku ta mirando nos na e momentonan aki, Señor, kla pa asina nan por skucha na Bo Palabra, Señor. Mi ta pidi Bo muy espesialmente pa Bo dota nos ruman Soti, Señor, manera semper Bo a hasié, Señor, pa asina kada palabra ku e papia lo ta konforme Bo santa boluntat i tambe, Señor, e por wòrdu guiá dor dje Spiritu Santu pa konvensé kada un di e rumannan ku ta tempu pa nos biba segun e lei di salú tambe, Señor. Di mes manera mi ta pidi Bo tambe, Señor, pa Bo dota Sidney tambe, Señor, ku ta bai kibra e pan di bida tambe nèt despues di ruman Sotis, ku asina e kada palabra tambe, Señor, lo ta konforme Bo santa boluntat i tambe, Señor, e por hasié manera semper el hasié, Señor, dor di Bo poder. Mi ta pidi Bo tambe, Señor, inmensamente pa kada unu di nos televidentenan, tur esnan ku ta mira nos na Bons TV tambe, Señor, Protehá nan, Señor. Bendishoná nan grandemente segun ku nan ta mira e programa akí i pa asina nan por tuma e desishon riba tur desishon, ku ta e desishon di aseptá Bo komo nan Gran Salbador, Señor. Tur esakinan mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi i poderoso nòmber di Bo Yu, ku ta Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, nes momentonan aki nos ta yama nos ruman Sotis. Mientras nos ruman Sotis ta biniendo, bin ku bo pèn, ku tur e kosnan pa tin un anotashon. Nes momentonan aki laga nos promé ku esei rumannan mi ke bisa rumannan algu hopi importante ku ta bon pa nos por tin esaki en kuenta. Ku e lei di salud, kada un di nos mester di nos pen ku nos potlood pa asina nos por nota e partinan importante aki, pasobra ta partinan balioso, partinan balioso ku nos mester sa siguramente den e tempu aki. Nes momentonan aki, nos ta yama Ruman Sotis dilanti pa asina e por desaroyá e parti di e lei di salud. Un felis felis anochi na nos televidentenan. Nos ta aprecia masha hopi mes boso presencia hunto cu nos. Ami ta Soti Smith y welkom na bo capsula di salu awe nochi. Nos ta bay ta chispa awe. Nos tin cosnan great. Bo ke sa kico nos tin pa bosnan? Nos ta bai tin dos bibida, un tonic, un super tonic, anto tambe nos ta bai tin un bibida pa boost bo sistema inmunologico. Lamentabel awe ora cu mi a tende cu un un dokter, un persona cu a studia pa imparti cu forsa di Dios bida na su pashentnan, a fayece. debí na Covid. Hopi lamentabel. Pero Dios ta bon, Dios ta grandi. Anto awe nos ta ban nos ta ban habri riba e aspekto aki, pero mi ta bai duna bo dos versíkulo ku ta klave. E versíkulonan aki ta bai chispa ku e bo pèn ku bo papel pa bo tuma nota di nan. Oke, nos ta bai kuminsá ku e promé versíkulo. E ta den Éxodo 5, versíkulo 26. Kue huntu ku mi den abo su Beibel. E ta bisa asina aki, I el a bisa, Si boso skucha bon loke ami, Señor, boso Dios, bisa, i hasi loke ami pidi, si boso atene boso na mi mandamentunan i mi leinan, lo mi spar boso di e enfermedatnan ku mi a kastigá e egipsionan kuné. Anto na final e ta pone su firma, e ta bisa, Ami ta Señor, ami ta esun ku ta kura boso, ami ta esun ku ta sana boso. Interesantísimo pa bo sa awe tardi ku ta e spiritu santu di Dios a skibi e lei di Dios. Ta ku e dede di Dios, Dios a skibi e Dies Mandamentunan. Anto tur e sobrá leinan ku Moises a skibi tambe ta inspirá pa spiritu santu. Anto si nos ke papia di spiritu santu, awe i awor aki i kaminda bo ta pará ei, e promé kos ku Dios ta pidi ta pa rekonosé su mandamentunan, ta su karakter, ta e Dios ku e ta, e no ta bai kambia. Kerido televidentenan, Dios su Palabra no ta para firme manera su trono di safiro. Lo keda para firme atraves di tur edatnan. Hamas i nunka e lo. Bo sa manera ora un hende dal den un pal di telefòn, bo ta morto sigur. A ménos ku Dios hasi un milager. Pasobra e kos ei ta keda pará ei. Siman pasá m'a bisa, E ta manera un punta di heru. Anto ta hopi duru si nos ke pretendé ku nos ta bin basha e heru ei abou. Nos ta basha abou. Pasobra e ta keda para firme. Anto Señor hasi un promesa ku si nos atené na Su lei i Su mandamentunan di salú tambe, E sigur sigur lo yuda nos pa nos no haña malesanan ku e otro hendenan. Egipsio ta para pa hendenan no kreyente, sientífikonan ku ta kere den loke mente di hende a traha i ta rechasá loke Dios a krea, Génesis un 29. Tur e fruta ku e bèrdura ku e yerbanan ku el a pone pa sanashon di e nashonnan. Anto bo sa nos ta asina tribí frepostu ku esaki ta stroba nos tambe. Bo sa kuantu yerba tin den bo kurá ku si bo tabata kere i konfia mas den e Dios aki? Anto laga mi bisa bo de paso, e Dios aki su nòmber ta Tata, Yu i Spiritu Santu. Kristu Hesus no ta Dios. Esun ku a entregá su bida pa bo ei, te ta bisa bo awe tardi. Si bo rekonos'é, si bo konfi'é, si bo obedesé su leinan i su mandamentunan, e yerbanan ku bo tin den bo kura ei, e ta bai mustra bo kada un pakiko nan ta sirbi pa sana bo. Bo tin preshon? E ta mustra bo. Bo tin suku? E ta mustra bo. Bo tin verkout? E ta mustra bo. An, covid tambe? E ta mustra bo. Dios ta bai manifestá pa medio di su spiritu santu i duna bo sabiduria. Ta p'esei sabiduria no ta temor di Dios. Masha kos nos ta tende tur dia ke sientífikonan ta bisa. Yu, e, mi ke bisa aki nan tur nan ta papia hopi nèchi. Ami no ta ofendé niun hende pasobra kada profeshon tin su rason di ta, anto Nan ta hasi nan trabou, nos ta respetá nan. Pero no bin ku kuenta loke Dios a bisa no ta konta. Bo palabra no ta bai riba e palabra di Dios. Hamas i nunka! Hamas i nunka! Anto, e versíkulo ku ta kaba di kompletá e kos akí kompletamente ta esun akí, Salmo 82 versíkulo 6. Skucha bon! Tuma anotashon! Pasobra e kosnan aki ta serio. Tende aki. Na kuminsamentu di e kapítulo di Salmo 82 e ta bisa, Ni maske un hende ta kere, ta kere, ta kere, ta den kabes e tin, ku e ta Dios, ta un so tin, ta un Dios so tin. Anto e ta bisa bo na versíkulo 6, Mi di, boso ta Dios, yu dje Altísimo tur, pero Dios ku kleine lèter, hè? Sinembargo, boso lo muri manera hende, muri morto morto, pa no lanta nunka mas, i boso lo bai manera kualke mandatario. Bo ta sa ku e versíkulo aki ta den Beibel, no? Awe, awe tardi abo ku tur esnan ku ta bisa ABC a sa. Bo sa dikon? Pasobra den otro vershon e ta bisa boso ta manera diosnan ka kai fei shelu. Bo sa ta ken a kai fei shelu? Lesa den buki Ezekiel, resta den Revelashon. E ta bisa bo no ta Miguel, Kristu Hesus, a saka Satanas fei shelu. Anto el a kai bin abo. So e kier a pretendé ku e ta un dios, ku kleine lèter. Pero Hesus a sak'é pafó. Anto si abo ta pretendé ku e yerbanan di Dios no ta kura, Ku moringa no ta sirbi, anto ku ta e e pulchinan ta kura, anto mi ta bisa bo, Dios ta bisa bo awe tardi, ku bo ta kere ku bo ta Dios, awel bo ta manera Satanas ka kai fei shelu. Anto si bo no kombertí, si bo no arepentí, risibí Kristu den bo kurason i warda Su mandamentu i Su leinan, lo bo muri pa semper, manera hende. Anto esnan ku ta bai nan tras tambe. Pasobra Beibel ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta pone su konfiansa den hende. Pasobra hende ta un ser kreá ta mará na morto. Ok. Nos ta ban awe tardi den e e dos drinksnan ku nos a prepará pa bosnan ku ta bai yuda e immuunsysteem. Mi ke akonsehá bo pa bo tin un produkto, e kos aki ta bai ta hopi interesante, pone bo kosnan pa bo nota. Mi ta bai duna bo e super tonic promé, skibié, e ta un super tonic. Bo mester di bo blender, bo mester di horse radijs, ku ta un radijs blanku, e ta manera un rais diki esaki, e ta manera un wòrtel, pero koló blanku. E tin su kaska manera maron shinishi asina ki e yama radijs, pero bo tin ku buska esun ku yama horse radijs, ke men radijs di kabai. Bo mester di ehember, ginger, basta, basta. Bo mester di, bo mester di cayenne pepper, bo mester tambe di konofló, I bo mester di apple cider vinegar, binager di apel pero orgániko. Ok, sotis, kon mi ta trae? I pakiko e kosnan aki ta sirbi? Mi ta bai promé na pakiko nan ta sirbi. E horseradish, e radijs di kabai. E kos aki Mi kerido televidente, ta excelente! E ta bon pa sinus. E ta subi bo weerstand sky high. Si nos ta papia di verkoud, si nos ta papia di grip, si nos ta papia di virus, si nos ta papia di covid, ora bo sinusnan ta sera tin ora bo bo kara ta morde pasobra e slijm ta congestiona y ta bay den tur e tehidonan te hasta di bo kara, bo nanishi ta sera te hasta bo orea ta sera tin ora. E horse radish aki ta masha bon p'e kos aki. E ta bon pa bo digestion. Pasobra ora bo kurpa ta malu, ora bo tin grip, ora bo tin kualkier tipo di virus, bo bo ta hopi bia e ta bini akompañá ku walgmentu di stoma. Bo ta sinti tur kos ta bin ariba, no? Bo digestion ta e ta stagna, e tráfiko ta kuminsá kana mas slow. Anto e horseradish aki ta bon pa bo digestion. Loke ta hasi tambe, ora e e doló i kurpa, pasobra covid ta duna bo hopi doló i kurpa tambe, e ta pasa doló, e horseradish aki. Te asta e personanan ku sa tin problema ku doló i djente, horseradish ta yuda ku doló i djente. E ta bon pa artritis, hendenan ku tin problema ku muskulo. Manera woi Seti ta bisa mi, e duim aki sotis, e duim aki ke move. Seti bo ta ei si no. Horse radish, hopi bon. Bon pa artritis, reuma. E ta bon pa heridanan, ta kura heridanan. E ta bon pa keintura, pasobra e virus hopi bia e ta infektá bo tehidonan, e ta infektá bo kurpa ku bo ta haña kentura, kentura haltu. Hopi haltu e kentura ta bai ora e hendenan tin e covid. Tèst ta yuda bo ku bo ku bo peso. Tèst ku bo peso e ta yuda bo anto ku doló i kabes. So esei tambe, verkoud, grip, covid etc. Tur e tipo di malesa na e SARS, hopi doló i kabes. Wowo kòrá, bo sa ègt hopi doló i kabes. E ta yuda masha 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 bon mes. Ok? Pues, e ora ei nos ta konsehá bo pa bo tine. Un di e otro produktonan tambe ku mi ta bai akonsehá bo ku ta masha bon mes ku ta e cayenne pepper. E cayenne pepper tambe bo mester tine. Cayenne pepper tin un un nivel haltu di vitamina C den dje. E tambe ta masha masha bon mes pa sirkulashon. Hopi tremendo pa sirkulashon. E ta bon pa bo higra. E ta bon pa purifiká bo sistema. Tambe e ta hopi bon pa funshonamentu seksual. Bo sa dikon? Pasobra e cayenne, cayenne ta aichi. Hopi hende ta puntra, ok, so tis kiko ta cayenne? Cayenne ta aichi. Nan ta mul'é, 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 anto nan ta saka manera un puiru kòrá asina aki. Bo ta haña di diferente markanan. Na diferente supermarketnan. Ser di mester buska e sponsorsnan ei pasobra nos por a duna marka, nos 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 ta e markanan mester buska e sponsorsnan, anto ya ora nos ta presenta nos ta duna e markanan. Unda batayanan tambe mesora. Awel e puiru kòrá aki den bòter, e kos ei ta kayen, bo ta haña e eichi pintá riba djesnan aki tambe, nan ta lag'é seka anto nan ta mul'é. E kayen aki ta habri bo adernan. Masha, masha, masha bon mes pa habri bo adernan. Manera hende hòmbernan ku ta alkansá andropousa. Bo sa, awor ki hende hòmbernan ta drenta andropousa fei 35 aña. Meskos ku hende muhénan. Ántes nos yega kuarenta, 41, bai yega sinkuenta nai, bo sa kon e motor ta kuminsá nòkel. Pero awor ki motor ta kuminsá nòkel fei 30. Muchanan ku diesnuebe, binti aña un por haña erekshon na drechi. Pasobra tantu kos, tantu, tantu mal alimentashon, tantu mal faltamentu ku e ocho reglanan di salud. Esei ta e problema, bebe alkohòl, huma sigaria, pasa nochi riba kaya, drumi malu, usa droga. Ayo erekshon, problema pa nos hende muhénan aki un par di aña. Anto e radijs, e radijs aki no, e. E cayenne aki ta yuda cu esey. Bo ta primi poco lamunchi den dje no bebe. E ta yuda. Mira aki den dos tres dia mira aki cayon cayon. Motor ta stoy nokkel. Esey ta de paso pa nos hende hombernan. Asina e ta. Si ta cos bon nos ta duna bosnan shona. Nos ta bisa bosnan tur bia. Nos ta coba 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 coba. Nos ta busca nos ta saca nos ta trece pa bosnan. Tremendo excelente. Bon ban traha nos drink. Mane mi ta mira e ora ta bai aki. No, nos ta alcansa si. Bo tin bo horseradijs, bo ta koe un bon pida grandi. Bo tin bo ginger, e ehember, kumpra bo ehembernan. Bo sa anto e kos great dje kosnan aki ta bo no tin mester di kaskanan. Laba nan bon si, laba nan. Bo no tin mester di kaskanan, pasobra na momento ku bo bai na herebé nan, ta herebé nan nos ta bai herebé nan, aki rato tur e kosnan ei tur ta smelt un den otro. Bo mester bo cayenne pepper, manera un cucharas na dje cayenne pepper cu nos a bisa su cualidadnan awor ei. Bo mester di conoflo, manera un un conoflo completo, un conoflo completo. Bo no tin mester di ni casque, djis lab'é bon labá, cla. Anto cu apple cider vinegar. Bon, e produktonan aki, sorry ku mi a bisa bo ku nos ta bai herebé nan, nos no ta bai herebé, ta e otro drink nos ta bai herebé. E super tonic aki nos no ta bai herebé. Loke nos ta bai hasi kuné, nos ta kòrta e kosnan chikitu chikitu si, hinka nan den blender, pasobra un ta tur blender tin ta ta poderoso. Anto riba bo por haña bo ku nan no ta mula bo, nan ta blend bo. Bo ta kòrta nan chikitu chikitu asina kinan, bo ta basha E apple cider vinegar orgánico den dje bo ta basha manera laga nos bisa un mitar dje bòter, bo ta basha den dje anto bo ta laga tur e produktonan aki blend drenta otro, bo ta haña manera un papa, bo ta haña manera un papa geel asina. Ok, e produkto aki bo ta usa manera un dos tres kuchara pa dia. Durante dos tres siman. Dos tres kuchara pa dia. Ora ku bo por hasi asina aki tambe, paso ora ku bo kaba di blende e ta keda manera un papa. Pero si bo ta deseá, si bo ke pa e produkto ta muchu mas agradabel pa mira i pa bebe, bo ta basha tur e sobrá bòter di apple cider vinegar den dje, drei e bon, Pashele den un bòter di glas, glas ta mas akonsehabel pasobra glas ta mas puru ku plèstik. Bo ta bash'é den dje, tap'é, ward'é den bo ijskast. Anto bo ta beb'é dos, tres bia pa dia. Mi tin hopi hendenan ku mi ta stima hopi batende ku tin covid. Anto mi ta konsehá nan e tipo di kosnan aki. Tin ta bisa bo, ai mi ta bebe antibiotika. Tin ta bisa bo, ami por bebe moringa pasobra ami tin preshon. Mi ta komprondé, nos ta stima nos dushi hendenan, pero mi ta bai bisa bo un kos, wak, hopi hende ta bisa ami por ku lamunchi, ami por ku kiko. Bo sa e pulchinan ku bo ta guli ei no? Kuantu kos nan tin kontra bo kurpa? Bo sa kuantu konsekuensha nan tin? Ta p'esei nan ta bini ku bijsluiter manera Beibel huntu ku nan. Pa bo haña lesa tur e konsekuensia malunan ku tin ora bo bebe bulche. Paso e kompania sin ta para responsabel pa bo por ora bo haña ataka, ora bo haña dege dege nan nan ta bisa bo ma bisa bo ke koi por hasi kiko hasi kiko hasi kiko. Bo disidí ku bo ta bebe, awe a laba mi man limpi limpi fei bo. Meskos ku e vakuna ku nan ta preparando ei. Anto bo ta bebe, bo ta gulié masha fásil, ai bo ta bai drumi preshon mester baha, ai e suku mester baha, so m'a bebe mi pulchi. Aki poko tempu nos ta bai bira manera robòt Sidney. Nos ta drumi pecha riba segi riba kama, anto ban di nos esne bo ta haña manera un kuarenta paki remedi. Bebe pulchi, bebe pulchi, ta sobra ni lugá pa pone kuminda. Bebe pulchi, bebe pulchi, manera robòt. Anto kada un dje kosnan ei no tin un konsekuensia pa bo salú. Anto despues nan ta na bo un pulchi tambe pa kita tur e konsekuensianan. Pero esun ku nan na bo pa kita e konsekuensianan tambe tin konsekuensia. Ke mi a bota para bira un robot. Shonnan, ami no ta kontra dòkter, mi no ta kontra sientífikonan. Sientífikonan manera Isaac Newton, hòmbernan grandi den siensia. Pero bo sa dikon nan tabata grandi? Pasobra nan tabata rekonosé Dios. Dios ta e promé sientífiko. Ta pa medio di e mente ku el a na bo ei no, mi televidente stimá, abo por siña tur sabiduria. No bin ku kuenti Darwin, ku kuenti Big Bang, ke mundu aki tin tantu miyones di aña. No, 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 no. Laga nos keda na Dios, laga nos keda humilde, pasobra nos sin ke ta manera e diosnan ka kai fei shelu, ku ta Satanas, anto ku lo muri pa semper. Laga nos ta humilde, anto si bo ke kura, no bai trae hende, ni maske nan tin titulo di doktorado ku PhD ku tur e kosnan i tras di nan nòmber. Nos ta respetá nan sí, pero nos ta respetá Dios riba nan. Ta bon pa nan sa esei awe tardi. Dios ta riba nan. Sigur sigur. Bon, nan mi wak mi tempu. Ok, nos ta ban ku e otro un reseta. E otro un reseta ku nos tin, tambe ta un remedi kontra Covid, pa subi bo weerstand, hè? Pa subi weerstand. Paso, e kos di Covid ta, manera mi ta ripití kada bia, subi e weerstand. E weerstand mester ta haltu. E dianan aki ora bo bai supermarket, no, ku e bo garoshi, Wak pa bo tin den dje. E siguiente ingredientenan, Atrobe konofló. Tin sientífikonan ta te asta bisa bo ku wak aki. Si bo ke wanta un ratu ku e yerbanan, pero e konofló sí, wak pa bo tine den kas. Konofló no ta un antiséptiko, un desinfektante, un antibiótika no super poderoso. E ta un power punch kontra malesa. Konofló, wak pa bo tine. Bo mester di tres konofló. Bo mester di tres konofló. Bo mester di ehèmber atrobe. Ehèmber ta masha masha bo mes pa doló i inflamashon. Kòrda tur bia nos ta bisa bo ku e promé kos ku Covid ta hasi, e ta inflamá bo sistema, e ta iritá bo inkreiblemente paden. Anto ehèmber ta desinflamá. Ehèmber tambe meskos ku kayena. Ta yuda hopi bon ku sirkulashon di sanger. Anto enenan ta bisa bo, si pero mi tin mi tin preshon, mi por kopi e hèmber tende aki. Bo alimentashon ta konta. Bon por kere ku bo ta dal un sate ku batata mei anochi, un porkchop ku batata mei inta, despues bo ta kome un baka ku su yu mèrdia, anto mi pober e hèmber ku Dios a krea ku mi ke yuda bo kuné bo ta bin bisa mi ke esei ta subi mi preshon. Mi ke men come on! Ta un insulto kontra Dios i nos ku ta traha na su fabor i na abo su fabor. Bo alimentashon, shon. Baha man na e aros blanku ei. Kuminsá kome mas berdura bèrdè, berduranan di koló. Traha bo shakenan di berdura. Banda dje esakinan. Usa ménos pan blanku. Usa, kita suku blanku for bo sistema. Usa stevia òf tambe bo por usa un tiki honing. Anto si bo usa e kos ei no, bon por bin gaña mi nunke bo bida ku e hèmber ta subi bo preshon. Ta e kosnan ku bo ta kome ta subi bo preshon. Bo komprondé? Ok, bo mester un siboyo kòrá. Siboyo kòrá mi ta bisa bo ta mata vírùs. Excelente cos aki. Mi tin un testimonio masha bunita mes di siboyo cora, pero pa motibu di tempo lo mi conta be otro un bia. Bo si bo siboyo cora, bo mester di un liter di awa, anto esaki si nos ta bay herebe awo, esakinan si nos ta bay herebe. Bo a pone tur bo ingredientenan, bo ta corda kico nan ta? Bo a skibi bo konofló? Ok, mi a lubida algo importante, bo mester un citrun, bo mester un citrun tambe. Ku kaska ku tur, lab'é pon'é einan. Sitrun ta haltu den vitamina C. Vitamina C semper ta nesesario pa bringa tur tipo di vírus. Ok? Bo tin bo sitrun, bo tin bo konofló, bo tin bo ehèmber, bo tin bo siboyo kòrá, bo tin bo awa. Bo ta pone bo awa den un weya, bo ta lag'é herebé 30 minüt, dje sinku pa 30 minüt asina. Bo ta lag'é herebé, ora e ta kla, bo ta kol'é, anto bo ta bebe tres kòpi pa dia. E ta masha bo mes. E ta ekselente, e ta kalma doló, e ta freska, e ta laga bo sinti bo hopi bon. Bo ta pasa bo dos simannan, ya, E kos no ta bai di un dia pa otro, malesa ta bin hopi bia ku trein, e ta bai ku morkoi, pero Dios ta bai sana bo. Dios ta stima bo, konfia den dje, warda su lei i su mandamentunan. Konfia den dje, no sea manera un dje diosnan lèter chikí ka kai fei shelu, paso lo bo muri meskos kuné. Ora Hesus bini, kabe ta kaba kuné. Bo mi amor, nos ta bisa anto, Nos dushi televidentenan nos ta lag'é te aki pa awe. E kandela ta bai chispa. Ok. Kandela ta preparando ei. Kandela ta preparando pa chispi. Sí, nos ta bai tin nos ruman Sidney. Ei ta hopi kos nos tin pa kompartí, kerido televidente, ta hopi kos nos tin di papia. E tempu ta kòrtiku, pero nos ta apresiá masha hopi mes loke nos por transmití. Bo sa tin ora, no? Ta p'esei mi ta gosa mashá e manera ku nos ruman Sidney ta trese su mensahenan. En ta splika bo hopi kos difísil ku bo tin ku bai para kibra bo kabes kuné. Mira aki, bo ta skucha notisia, bo tin ku skucha ta ki kiko e mandatario aki ta bisa, bo tin ku bisa ki Hulanda ta bisa. Awor aki e notisianan ta bini na ingles, spañó, chileño, chines, na tur idioma. Bo tin ku kibra bo kabes ku hopi kos. Anto nos ta trese evangelio. I e mandrechi di evangelio ku ta salú, nos ta hasié fásil pa bo pa bo komprendé, mi kerido televidente. Fásil pa bo por disfrut'é. Fásil pa bo eksperenshá Dios su grasia i su pordon. Nos ta bai den un palabra di orashon, miéntras nos ta warda nos ruman Sidney, bo mester sa kandela. Bo ke ban resa ku mi? Laga nos resa. Kualke petishon ku bo tin na bo kas awe tardi, hala bin serka di bo televishon, hala bin serka. Aki ratu Sidney ta bai duna e number di telefòn pa bo por yama tambe pa bo pidi bo orashon i nos ta resa. Señor Hesus, nos hendenan tur a hala bin serka di nan kòmpiuter, nan ta ban di nan telefòn, nan ta serka di televishon, simbolikamente nan ta humiyá dilanti bo trono di grasia pa bai skucha bo palabra, Señor, bo mandamentu i bo leinan, inspirá pa bo Spiritu Santu, pasobra nos ta rekonosé ku nos no ta Dios, Nos ta rekonosé ku adorá, sí, nos tin ku adorá Dios. Teme Dios i dun'é gloria, adorá Esun k'a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Señor awe tardi kubri Sidney for di su drachi di kabei te na su punte pia abou pa bo Santu Spiritu. Ponele na kandela, Señor, Ke no por sinta ni para tanten ku e no ministrá. No su mes pensamentu, pero e pensamentu ku bo Spiritu Santu a pone den su mente i den su kurason. Us'el komo un instrumento balioso. Un spada di dos fila ta bo Palabra, Señor, ku ta penetrá te den separashon di karni i wesu, di tuti di wesu i separashon di nir. O sí, Señor, i habri kurason di nos hendenan ku nan por aseptá Hesus komo nan Salbador, pasobra tempu ta kabando, mi rumannan, pa nos por ta salbá ora e bini. Danny tambe, yuda Danny! Duna e sabiduria ora e ta lesa. Impartí un dòbel porshon nos ta pidi bo e tardi, Señor, no pasobra nos ta digno, Pordoná nos, nos ta pidi bo, pero pa e sanger precioso dramá di Cristo Hesus nos Señor nos ta roga i pidi. Amén. Amén, amén. Cu Dios por bendicioná bosnan i te otro siman cu Dios su poder, e candela ta na caminda. Nos ruman Sidney Isidora. Un felis felis tardi, un felis anochi. Ya kaba e anochi a sera i nos ta sumamente kontentu ku nos por ta akinan huntu ku kada un di bosan awe nochi, kaminda ku nos ta bai sigui desaroyá temanan sumamente importante pa ku e estudio di Daniel. Nos ke gradisí Soti inmensamente pa e parti di salú I ku nos ta gradisí Dios pa su plantanan bèrdat, pa asina nos por usa e plantanan aki i ku mantené un bon salú. Anto Beibel ta bisa nos pa nos por sirbi Dios ku un bon salú. P'esei nos ke gradisí Ruman Soti pa e parti ei. Awe tardi promé ku mi bai den e resumen di e tema, nos ke manda un pronto rekuperashon Pa nos ruman Silbert Cicilia ayanan na Hulanda. Ok, ta un ruman di nos ayanan na Hulanda sumamente keri i ku tur dia nos ta kombersá kuné via telefòn, via app i nos sa ku el a hasi un el a hasi un operashon chikito ei, anto nos ta pidi Dios ku e por pone su man kurativo riba dje i asina ku e por haña su salú pronto. Tambe awe tardi nos kier a pidi Señor ku e por konsolá e famianan di e gran pèrdida di e hóben ku a haña un desgrasia tráfiko i el a pèrdè su bida, ku bon Dios por konsolá e famianan aki i tambe e hóben ku ta na hospital. Nos ta pidi Señor ku su boluntat sosodé den bida di e hóben akinan i ku e por duna e hóben aki su salú. Nos ta pidi Dios tur esakinan konforme Dios su boluntat. Nos kier Deseá e famianan tambe forsa, esunnan ka pèrdè e e hóben akinan, un gran pèrdida di e hóben i tambe esunnan ku ta pasa den tempu difísil. Nos sa ora nos tin un persona na hospital, anto e ta grave, e ta afektá henter un famia, p'esei awe mi ta kere ta sumamente importante ku nos ta pidi Dios pa e por intervení den e kasonan aki tambe. Ok, e tardi den un anuncio un tiki mas alegre, nos kier a duna tambe un bon bini na app group Señor ta nos Salbador. Mi ta nos sumamente contento pa nos ruman Kimberly cu a forma ayera un app group di personanan, anto m'a cuminsa studia cune Ku nan via di app grupo anto awe nan ta bezig ta wak Bons TV. Nos sumamente kontentu pa e trabou ku e hóbennan aki ta hasi. El a bini na Señor, awe ta trata di pa otronan por kompartí e palabra di Señor. I e kos di mas importante ta ku el a traha un app group i e app group ama Señor ta nos Salbador. Anto e ora via di e app group nos ta papiando ku nan. Ayer nos a studia kasi un ora ku nan. Mi ta bisa bo nos ta sumamente kontentu pa loke Dios ta hasiendo den e ultimo dianan aki. Kòrda nos numero di telefòn pa bo por hasi tur pedido. Nos ta kuminsá duna bo numero di telefòn di ami personalmente, sinku binti ocho, sero shete seis ocho, pa kalke inkombinensia, si bo ke pa nos bin hasi orashon na kas òf bo ta interesá tambe di sa di bo parti di salú, bo bo tin mester di mas informashon, bo tin animal na kas tambe, nos tin ruman Soti i tambe un un grupo di rumannan na bo disposishon pa nos bin seka bo na kas i asina nos ta yuda bo den e nesesidatnan di bo salú i tambe si tin persona ku tin grupo di hende ku ke hasi estudio di e palabra di Dios, nos ta dispuesto pa nos por sakrifiká i yuda e personanan. pa asina nan por yega na konosé palabra di Señor. Mi ke tuma e number di Sotis tambe, i anto kiko ta e ora ei hendenan por yam'é tambe. E number di Soti ta? Sinku 22 91 73. Ok, 5 22 91 73 ta number di telefòn di nos ruman Sotis. Bo por yam'é, bo por papia kuné. Si bo ke un kòmbersashon personal kuné tambe bo por yam'é i e ta hasi un sita kuné i e ta bin saka bo. Ok, nos ta sumamente kontentu pa e desaroyo di tur e asuntunan akinan. Awenochi nos ta bai pone un resumen di les number 12 pa nos bai terminé tambe. Wak, e les aki ta un di e lesnan di mas importante di tur. Pasobra e el a saka, nos a saka for di e les 12 aki nan tres estudio. Anto, awe ta e ultimo di e resumen, anto loke mi ke bai bisa bo awe tardi, wak, mi ke bo pone bon atenshon. Pasobra E estudio di e les di Daniel yega na su pik. Anto awe bo ta bay mira algu sumamente importante i grandi. Anto mi ke bo komprondé ku den e historia di mundu ku ta revelá den e imágen di Daniel nos ta bisa esta den tur e kuater reinadonan ku nos ta mira akinan ku ta Babilonia, Medo Persia, Gresia, Roma. Anto ku e nashonnan dividí di Europa, ku ta e mesun Roma, e ta bisa nos asina ku tin kuater kosnan ku e enemigu a hasi ku a brua henter e mundu spiritual. Bo, e ta sumamente importante pa bo komprondé loke nos ta mustra bo awenochi, pasobra Ora ku nos a kuminsá ku Daniel number uno, nos a bai dos, tres, i awor nos a yega na Daniel number shete, ku ta lès number 12. Anto den Daniel shete versíkulo 25, Beibel ta bai bisa nos algu hopi importante ku a sosodé den mundu ku a brua tur kos. Tantu el a trese un persiguishon pa e yunan di Dios, unu, i e di dos ta ku e temporada ei, nos ta mira den profesia, e profesia di tempunan, tempu, tempunan i mitar di un tempu, ku ta 1260 dia. Ok, ku ta 1260 aña. Beibel ta bisa nos e konfushonnan di mas grandi a haña su kumplimentu den e tempu, e temporada ku Beibel ta mustra nos akinan. I p'esei mi ta bai laga Danny resa pa bo, Daniel shete 25, I pa nos ban kibra e versíkulo aki awenochi pa bo komprondé loke Dios kier bisa nos. Ban wak kiko ta bisa nos. Ben. I e lo papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di e Altísimo. Ok. I e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. I Ok. e Sí, sigui. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Importante, wak, nos a lubidá di bisa e hoben, no, ora nos ta bai skribi nos ta anunsi'el, ok, wak, den e buki di Daniel chete 25, Beibel ta bisa nos ku E ta papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di e Altísimo. Wak, mi ke bo komprendé ku den e tempu ei tin algu sumamente remarkabel a sosodé. I Beibel ta bisa nos ku el a papia kontra Dios. I el a persiguí e yunan di Dios. Wak, e ta importante pa bo komprondé ku den e temporada di tempu aki ta den reinado di Roma, skucha bon, Beibel ta bisa nos ku el a persiguí e yunan di Dios. Anto, Beibel ta bisa nos ku no solamente el a persiguí e yunan di Dios, No solamente ku el a papia kontra e Altísimo, Beibel ta bisa nos ku el a purba kambia tempu i el a kambia lei. Wak, awor e bo tende ruman Soto ta bisa nos ku importante lei ta. Wak, e ta sumamente importante pa bo komprondé ku e lei di Dios ta importante, pasobra Beibel ta bisa nos ku e lei ta santu, e lei ta hustu i e lei ta bon. Amen. Pero apesar ku Beibel ta bisa nos ku e lei ta santu i e lei ta hustu i e lei ta bon, Beibel ta bisa nos ku den e temporada di tempu akinan ku nan a trata di kambia kiko? Purba di kambia tempunan i nan a kambia lei. Wak, loke a sosodé akinan no a sosodé na Babilonia. E no a sosodé na Medo-Persia. E no a sosodé na Gresia. El a sosodé den reinado di Roma. Anto ta importante pa bo komprondé ku loke mi ta bisa bo akinan ta e kos di mas teribel. Skucha bon! De mas teribel ku a sosodé den historia di di mundu. E reinadonan di mundu. Kaminda ku el a papia kontra e Altísimo, el a persiguí e santunan di Altísimo, anto el a trata di kambia tempu i el a trata di kambia lei. Anto ta importante pa bo komprondé ku no solamente el a persiguí e santunan, pero dor ku el a kambia e tempu i dor ku el a kambia e lei, esei a trese un Un bruashon kompletamente den e mundu aktual i nos ta mir'é tambe. Anto bo ta mira awenochi. Mi rumannan, mi ke bisa bo ku mi ke pa bo share e estudio di awenochi. Bo sa dikon? Wak, den e programa akinan, nos ke bisa bo tur kos. Anto mi ke pa Pastornan di tur iglesia skucha e mensahe akinan. Pakiko? Pa mi honor i gloria? No! Pa duna honor i gloria na Palabra di Dios. Mi ke pa miembronan di tur iglesianan komprondé loke Dios ke bisa nan. Dikon? Pa asina e sa kende for skuridat den mundu, pa e yega na bèrdatnan di Señor. Wak, no solamente ku nan a despensa, a persiguí e santunan, di awa, despensa di awa. Nos tin nos dòkter den house akinan, so e ta bebe awa mesora, bo comprende? Sí, no solamente e el a persiguí e santunan ku ta un temporada di persiguishon, pero tambe ku dor ku el a kambia tempu i el a kambia e lei di Dios, el a trese henter un konsternashon den e mundu spiritual. Amen. Bruashon. Amen. El a trese henter un bruashon den e mundu di kristianismo. Asina mes. Te awe. Anto bo debe mira. Bèrdat. De Bijbel ta bisa nos ku e santunan a wòrdu entregá den su man. Bo, mi ke bisa bo ku nan a mata. Anto, wak, un saludo pa nos herman Henry. Un tremendo mensahe ayer anochi. El a mustra kuantu personanan a wòrdu persiguí. Anto wak, asina wak, nos ta papia den e mesun bos. Pasobra e yunan di Dios ta papia meskos. Anto e importante di e estudionan aki ta ku si bo ke drenta shelu bo tin ku pasa den e mesun ruta. Anto ta esei bo tin ku komprondé. Anto mi ke bo komprondé ku nan a torturá, nan a mata i a persiguí e santunan di Dios. I nan a kima e Palabra di Dios. Nan a kima Beibel. Anto, Beibel ta bisa nos, tur e kosnan ke a sosodé den tempu, tempunan i mitat di un tempu. Ora bo konosé profesia i bo studia profesia den e Vocabulario di profecia, nos ta bisa e profecia di tempunan. Amen. Ku ta e profecia di tempunan. Amen. Anto, e kuater aspektonan aki a kambia henter mundu. Skucha bon, for di kristianismo pa religioso. Ora mi ruman awenochi, bo ta bay mira cu sea bo ta cristian of bo ta un religioso. Pasobra mi ta bay bisa bo cu cristiannan ta bay drenta cielo. Pero religiosonan no ta bai drenta shelu. Mi rumannan wak, mi kurpa ta kue ke povel. Mi sa dikon. Mi no sa ke ta pasando. Mi ta sinti manera komo si fuera un friu. Mi ta kere ku Dios ta bin usa mi maraviyosamente pa yama un hende for di skuridat. Pa yama un hende for di religiosidat pa bira kristian. Ki diferensia tin entre kristianismo i religioso? Pa mi sigui. Beibel ta bisa nos ku e enemigu, wak awe nos papia kontra enemigu, papia kontra katoliko, papia enemigu a hasi ku tur e kosnan aki. Pasobra si hende ta sa ku ta enemigu, el ta laga enemigu hasié. Pasobra e e e hendenan ku enemigu usa tambe ta oportunidat di drenta. Pasobra nos lucha no ta kontra karni i wesu, pero ta kontra potestadnan di laria. Anto e ta bisa nos ku e diferensia, na Beibel ta bisa nos ku e enemigu a kambia e lei, skucha bon awor, pa tempu, tempunan i mitar un tempu. I tur esnan, skucha bon awor pa bo komprondé, ku a sigui e lei ku hende a kambia, a bira religioso. Mi pregunta ta awe tardi, bo a sigui e lei ku e enemigo a kambia? Mi ke bisa bo awe tardi ku e enemigu a kambia e adorashon di sabat, e di shete dia, pa un adorashon falsu di djadumingu. I huntu kuné, Beibel ta bisa nos, el a kambia tempu. Dikon? Pasobra e lei akinan ku ta e lei ku Señor a krea for e prinsipio. Beibel ta bisa nos riba e di shete dia Señor a hasi kiko? El a apartá un dia komo un dia sagrado i el a bendishoná e di shete dia i Beibel ta bisa el a santifik'é. Anto ta importante pa bo komprondé ku Dios a kohe e dia ku E a krea riba e di shete dia, i Dios a kohe e dia, El a transferí e dia den e di kuater mandamentu, pa asina e ser humano rekonosé Dios komo Dios Kreador. Anto Beibel ta bisa nos ku e enemigu a kambia e dia ei. I el a pone e dia ei, e adorashon di e promé dia di siman, ku nos ta yama e djadumingu, adorashon di solo ku ta bini for Egipto. Anto mi ke bo komprondé ku tur esnan ku ora ku e enemigu a kambia dia, a bai tras di e dia ku ta e promé dia di siman, Beibel ta yama nan religiosonan. Nan no ta kristian, pasobra kristiannan ta sigui palabra di Señor. Esnan ku a sigui e lei di Dios òf e lei di Kristu ta sigui Kristu i siguidornan di Kristu ta kristian. Awor e konfushon a kuminsá den e mundu pasobra tin kristiannan ku ta sigui Kristu i su lei. Anto tin religiosonan ku ta sigui e lei di hende. Awor, dikon nan ta religioso? Pasobra religiosonan ta sakrifisio di hende. Bo ta sigui hende. Bo ta sigui religion. Pero kristian ta sigui iglesia di Dios. Anto ta importante bo komprondé e kos ei. Awor, dikon henter mundu a brua? Na ai 321 Konstantino a kambia e adorashon di sábado pa djadumingu. Wak e Wikipedia. Ai nan bai buska masha tantu ku wak. E homber pone pali horka. Konstantino, pali horka. Wak den leinan. El a kita kashòt pone pali horka. Wak, ta masha tantu kos. Wak Constantino el Grande den Wikipedia. Anto bo ta mira tur e asuntunan di un hòmber, un hòmber ku a kambia e leinan di Dios. I el a kambia e tempu. Dikon? Pasobra ora bo mira bon, ora ku Dios a krea e sabat, Beibel ta bisa nos ku tabata atardi i tabata mainta, ku ta nifiká ku atardi ora sol a baha ta kaba di sol i un dia nobo a kuminsá. I e sabat ta kuminsá na e bahada di sol djabièrnè i e ta entra bèk na e bahada di sol djasabra. Di bahada di sol pa bahada di sol. Meskos manera Dios ta hasié, asina e pueblo di Dios ta hasié. Dikon? Pasobra nan ta kristiannan. Nan ta sigui palabra di Kristu. Nan ta sigui Kristu. Awor dikon henter mundu a brua? Dikon nos ta den konfushon te asina tantu iglesia? Daniel chata ta bisa nos. E rason pakiko mundu a brua awor, pakiko ku tur hende ta den un bruason, ata ken ta bèrdat, mi sa ken bèrdat, mi sa tin un, wak, no hende no sa esaki, nos tur ta brua. Bo sa dikon? Debí ku religiosonan ta yama nan mes kristian. Mi hermano, mi ke sabi, esaki ta un engaño grandi. Ora ku Constantino a kambia e lei, un obispo katóliko, el a kambia e lei di Dios i e ta bisa nos esnan ku a bai tras di e lei ku ta e djadumingu a sigui kiko? A sigui un mandato di hende. Wak, si bo ke mi ta kohe pa bo. Mateo diesinku, ocho i nuebe. Ban wak e ta bisa nos. Bien, Mateo 15, 8, wak Hesus ta esperto. Wak, kiko Hesus ta bisa nos awita? Mateo 15, versíkulo 8 9. Bien. E pueblo aki ta honra mi ku nan lepnan. Beibel ta bisa nos ku Hesus ta bisa nos den su tempu. Ku e pueblo aki ta honra mi ku nan lepnan. Hesus, Hesus, wak traha iglesianan grandi, pone nombernan di hende. E kua iglesia bo ta bai? Iglesia di kiko? Pasobra iglesia ta haña nomber di hende. Dikon? Pasobra dikon? Ta religiosonan. Skucha bon. Anto ke ta bisa nos, Danny? Ma nan kurason ta leu for di mi. Nan kurason ta leu for mi, Señor ta bisa. Kiko mas? I ta en bano nan ta adorá mi. Por nada Beibel ta bisa ku nan tin un adorashon. Nan ta adorá mi riba un dia robes. So, el a duna nan su dia. Pero Constantino kambia dia. Awor ku Constantino kambia dia, nan a bai tras di dia, e dia di Constantino. Awor nan ta kristian, nan ta religioso, san sigui hende. Mi ruman, awor tardi mi ke bo komprende ku tin un diferensia entre religioso ku nunka por drenta shelu i kristiannan. Mi rumannan, wak, nos ta den un konfushon mundial. Ku e religioso ta bin i e tambe ta subi Facebook. E religioso ta bin ku e tambe tin un iglesia ku bo ta bai i bishita. E religioso e tambe ta bisa Hesus, Hesus. E religioso wak e tambe ta bota kusincha bou pone pone kabesa. Mi ta mira, mi ta mira religioso nan ta riba Facebook ei. Ba mira un señor tur na prek ta papia religioso. Na mira un mucha homber ku pechi ta bai brua awela papia ku di ba wak ta religioso wak papia duru broma papia duru style rough religioso tur ta mi hermano nan ta sigui señansa di hende sa kiko adorashon di djadumingu ta cristian. Pero nan ta yama nan mes cristian. Anto abo ta wòrdu entrampá. E ta papia bon. E kai aki ta bon. E ta bon pero ta religioso e ta. E no ta siguiendo Hesus. Anto sigui resa den. Ke ta bisa? Siñando preseptonan di hende komo doktrina. A mira, nan ta siña presepto di hende. Wèl, e djadumingu na lugá di e sabat ta un presepto di hende komo kiko? Nan ta siña komo doktrina. Dikon? E ta komo doktrina den nan iglesia. Djadumingu ta dia adorashon. Pasa na iglesianan bo ta mira skibí e oranan di servisio. Bo ta pasa mira e? Djadumingu ta e servisio prinsipal, djarason ta estudio di lès, asina. Pero djadumingu ta prinsipal di tur e iglesianan di religiosonan. No ta siguidó di Kristu. Siguidó di Kristu ta sigui Palabra di Dios. Bo ta ei ku mi? Mi pregunta ta awe nochi, bo ta den un iglesia di religiosonan ku ta warda e promé dia di siman ku ta mandato di hende di Constantino? Ma ta preguntanan ku bo tin ku puntra bo mes. Kiko mas ta bisa Ben? El a kaba. Ok. Pa kuantu tempu a kambia e lei di Dios? Pa kuantu tempu? Ban wak den buki di Revelashon 12. Versíkulo diestres i dieskuater. Wak, e buki di Daniel ku e buki di Revelashon ta dos buki ku ta kombiná. Pa bo studia nan, bo mester kombiná e dos bukinan aki huntu. Pasobra dikon? Wak, Beibel ta mustra nos den buki di Daniel 7:25 ku el a kambia tempu e lei pa tempu, tempunan i un tempu, i mitar di un tempu. Anto den buki di Revelashon awor e ta bai ripití. Dikon? Pasobra e tempu ei ta asina importante pa e ser humano riba tera. Pasobra ta den e tempu ei nan a persiguí kristiannan. Pasobra ta den e tempu ei e bruashon di kristianismo ku religiosonan a kuminsá. Anto awenochi bo ta mira kos masha grandi. Promé ku mi resa. Revelashon 12, 13 i 14, skucha esaki bon, Ora un hende apseptá e lei di djadumingu, skucha bon, skucha bon awor, e ta bira religioso. Sa dikon? E djadumingu ta ta hende bin kuné. Anto religion ta sakrifisio di hende. Anto awor, ora ku e persona aki ta identifiká e iglesia ku a kambia e sabat, ku e ta e iglesia mama manera Revelashon ta bisa, i nan ta sali for di dje, lugá ku nan bai na e iglesia di Dios ku ta warda e dieshete dia, ku ta e sabat, nan ta lanta nan mes iglesia, nan ta reklamá e mama, ku e ta adorashon, e ta adorá imágen, ku e ta e ta resa pa morto, ku e ta kiko, ku e ta estudia ku nan, anto nan ta bai ke djadumingu. Beibel ta bisa nos, esaki ta un yapa bo ta haña, nan ta haña spiritu di eror. P'esei, tur e iglesianan ei kaptali for di e iglesia mama, Tur tin un doktrina ku ta kontra Dios su boluntat. Wak, iglesia pentekostalnan a papia den lenga. En ta bíbliko. No sé ke ta bisa. Hasta ora ta kanta, bo ta mira ke ruman ta bochincha. Si ta un, nan se yama lei kaba na krus. Tur loke ku Jesus ta bon pa kome. Nan ta spirit di eror. Dikon? Nan mester sali den e iglesia di Dios. Amen. Ku ta warda e mandamentunan. Amen. I nan ten fe di Jesus, pero nan ta den e iglesia ku ta papia den lenga. Nan ta den e iglesia ku ta bisa rapto sekreto. Nan ta den e iglesia ku ta bisa bo laga bo kasá muri, no tuma sangre. Nan ta bisa bo no bebe un tiki alkohol. Nan wak ta yen konfushon, tin rapto sekreto. Wak ta un kompleto. So tur e iglesia religioso nan ta. Tur ta religioso. E ta bíbliko i Dios ta yama abo ku bo ta parti di e iglesia ku ta wòrdu djadumingu, pasobra skucha bon, Hesus a bisa nos ku ta en vano boso ta adorá mi, si ami siñansa ku ta di hende. Revelashon 12, 13 i 14. Ban wak e ta bisa nos. Tempu, tempu na mitar un tempu. I ora ku e dragon a mira ku el a wòrdu tirá abou riba tera, el a persiguí e muhé ku a duna lus na e yu hòmber. Oke, akinan bo ta mira un profesia ku a kumpli. Kiko mas? I e dos alanan di e águila grandi a wòrdu duná na e muhé. Sí. Pa e bula bai den desierto na su lugá, kaminda el a wòrdu alimentá pa un tempu i tempunan i mitar di un tempu. Meskos ku Daniel 1:25 ta bisa bo ku e lei a wòrdu kambiá, e lei di tempu a wòrdu kambiá pa tempu. i tempunan i mitar un tempu. Awor Revelashon 12, 13, 14 ta bisa nos ku e muhé a bai desierto, e iglesia di Dios, e muher a bai desierto pa tempu, tempunan, mitar un tempu. For di e tempu aki a bin tur e konfushonnan aki. Dikon? Pasobra iglesia di Dios ku ta e muher tabata na desierto. Bo ta ei? Importante. Den buki di Revelashon diestres, unu te ocho, wak ki Beibel ta bisa nos. Skuch'é. I mi a mira un bestia ta subi sali for di den laman, i e tabatin dies kachu i shete kabes. I riba su kachunan tabatin dies diadema, i riba su kabesnan tabatin nòmbernan di blasfemia. Sí. I e bestia ku mi a mira tabata manera un leopardo, i su pianan tabata manera pia di ber, i su boka manera boka di leon. I e dragon a dun'é su poder i su trono i gran outoridat. I mi a mira un di su kabesnan komo si fuera esaki a wòrdu heridá pa muri, i su herida fatal a wòrdu kurá. Ok. I henter tera a keda asombrá i a sigui tras di e bestia, i nan a adorá e dragon. A mira, e ta papia di e adorashon. Ta pa bo komprondé ku no ta e adorashon berdadero, ku ta e adorashon falsu. Kiko mas, Danny? Pasobra el a duna su outoridat na e bestia. A mira, el a duna su outoridat. Esei dikon e ta e outoridat di estado i e tin outoridat religioso. Kiko mas? I nan a ador'é e bestia, bisando, Ken ta manera e bestia? Ken ta manera e iglesia aki grandi, sublimo, sublime tot sotis. Un iglesia poderoso, ku e bankonan di mas poderoso. Luho! Ken por ta manera bo? Kiko mas den ami? I ken ta kapas pa hasi guera kontra dje? I a wòrdu duná na dje un boka ku tabata papia palabranan. Mira, un boka ku ta papia kontra, ku ta papia kontra, kontra Altísimo. Sigui. Un boka ku tabata papia palabranan arogante i blasfemia. I outoridat pa aktua 42 luna largu a wòrdu duná na dje. Gloria a Dios. Wak, bo sa Beibel ki ta masha dushi ku studia. Wak, el a bisa e bandanan tempu, tempu na mitar un tempu. Daniel. E ta bisa den buki di Revelashon 12, 13, 14, tempu, tempu na mitar un tempu. Awor Revelashon 13, 1 te 8 ta bai duna nos e E largura di tempu, tempu na mitar un tempu, 42 luna. Ora bo ke 42 luna i bo male ku 30 pa luna, e ta bira 1260 dia, ku ta 1260 aña, ku ta bai kumpli net e profesia di e era di skuridat, ku ta aña 538 pa 798, kaminda ku nan a persiguí e hòmbernan di Dios i ku religiosidat a kuminsá. Por otro kos, awe wak bon sa ken ta religioso i ken ta kristian, boso bon konosé Beibel. Ami si ku bisa bo. Mi ta bini nan tur kaminda, ta rekonosé nan. Bo sa na unda? E waramentu di djadumingu. Mesora. Pero bo bin bisa mi bo ta wak djadumingu religioso bo ta. Anto ta bíbliko. So Hesus a bisa nan, Esta nechi di bosan pa bosan kue mi mandamentu, anto hasi bosan meskos. Awor, tur e religiosonan ku a lanta un iglesia kier representá Kristu. Anto no ta hende tambe. Na ku respect un masha grandi mes. E respect un masha grandi. Religioso. Si ku Cristo. Sabat nan ta buta car wash. Na fer bo buta car wash riba sabat, bo ta kibrando e sabat di Señor. Religioso bo ta. Bo no sigui Cristo. Anto e ta bisa nos ku tur E iglesianan religioso a lanta un iglesia. Nan kier representa Cristo, pero na lugar di ta representa Cristo, nan ta un spiritu di eror. Jesus a adverti nos. Den buki di Mateo 7, versiculo 21 te 23. Rapto sekreto ta un mentira. So Hesus a bisa ku tur wowo lo mira e ora bin. N tin kuenta mi ta lanta sira bai ta mi Soti, Soti bo ta bai anta Soti na shelu. Sharu Soti tei. Sharu Soti bai shelu ki bo di. Mi ruman bo keda bo sa no ora hende ta religioso bo ta brua kompleto. Ruman bo ta kere mi por tende un iglesia ruman. Ruman skucha mi bon. Soti of Danny of Sherwin ta siña mi. Awor mi tin pa celebra mi Dios ta duna mi bida. Ta kiko i ta ruman? Man bo ta kere ku Bijbel ta bida. Despensa, sanger ta bida. Amen. Bijbel ta bisa esun ku nenga su ruman bida ku ta sanger Ta un matadó. ta un matadó. Amen. Awor mi iglesia ku ta wara djadumingu ta inspira teror bisa ku laga bo kasa muri. Sa. Bo ta mira kuantu koi? Bo ta mira kuantu mintira? Gaño grandi. Abo pensa bo ke papia mi den lenga. Ha? Awe, mi ruman, skucha mi bon. Skucha. Ruman, Beibel no, skucha mi bon. No ta duna niun hende muhé, skucha mi bon, e outoridat di ta pastor. Amen. Niun iglesia. Ni esun di Dios tampoko. Aron tabata ta mantené su yunan hòmber pa e trabou di saserdosio den santuario. Di dos, bo no por ordená un hende muhé. Pero awe bo ta mira kuantu pastor ta la, oh, spiritu eror. Pastor a ken? Apostel ken? Ruman wak ta yen yen di mentir di religiosidad ta den mundo aki. E único manera pa mi ku bo sali bi ruman for di religiosidad i kuminsá bira kristian ta ora nos sigui palabra di Dios. Amen. Mi ruman mi ke bo komprende ki seriedad e koki ta. Nos mester resa algu? Sí, Mateo. Sí. Mateo 7, 21 ta 23. Ke ta bisa? No ta tur hende ku bisa mi, Señor, Señor, lo drenta den e reino di shelu. Wak, masha tantu iglesia religioso, tur ta bisa Señor, Señor. Nan tin kanal di radio, nan ta papia di Hesus foi meinta sorti te anochi. Señor kiko, Señor a kura nos. Anto wak, skucha mi bon, bo sa ku den iglesia di religiosidatnan ei, e enemigo mes ta kura nan. Wak, e mes ta buta e malesa, e mes ta kit'é. Anto tende, a propósito, skucha mi bon, m'a bisa rumannan ku dia dies mester ta tin un reunion di Papa Francisco. Loke mi ke bisa bo ta ku nos ta ku werk ei pa wak ku ta bai pasa e lei dominikal. Pero bo sa kiko nan hasi? Nan a introdusí spiritismo. Anto esei mi ta bai konta bo onti un dia kiko a pasa ku un hoben di dieskuater aña. Dor ku nan a haña, nan a bi su ka i nan a haña intakto, ku su kès ku jeans bistí, nan a deklará e hóben aki komo santu. Mi ruman, nan a bisa boso un kos, esei ta entrada di spiritismo. Diabel ta bezig ta wak ku ainda e tin e mayoria hende den e mentiranan ai, ei, pa pronto lo bo mira kon nan ta bai baha kandela for di shelu pa engañá nos. Spiritismo. Anto e ora ei lo bo mira Satanas himself den e tres spiritunan di dori ku Revelashon ta papia di dje, e mes ta bini pa kabi tormentá i spantá bo wowonan ora bo mira ku Mama Maria ta yora sangre. Milager ta na kaminda. I tur e iglesianan ku ta propagandá, ta propagandá milager, bin pasobra Hesus ta kura, tur ta religioso. Dikon? Wak, skucha mi bon, ruman. Ruman, bo sa mi ta bere sa pa hende. Pero manera mi yega mi di esei nan tende. Mi yega mi no drumi, mi no por hasi nada. Mi konoce un Dios di cielo ku por hacié. Pero e ta mester konforme su boluntat. Awe ta e pastor religiosonan nan ta kaba bin, ya! Pone man, pone man, pone man. Ah, diabel ta laga hende kura, nan ta kere. Bo sa ku diabel ta hasi masha tantu milagro bo tene kere. Wak, bo ta un hende no, bo ta bisa aki, bo sa ta diabel, pero ata mi a bira bon den, ata Dios ta yuda mi, wak, aso wak. Mi ke bo komprende ku apesar di tur kos, Dios ta kompañá hendenan ku miserikòrdia. Dios su grasia ainda ta kubri hende. Anto esei mi ke pa nos komprondé. Ku bo por ta den un iglesia religioso, pero miserikòrdia di Dios i su grasia so wak Dios ta keda mantené bo pa bo por komprondé e bèrdat. Pero te ora nos ta usa e misericordia i gracia pa nos keda ei den, so keriendo ku Dios ta kura nos ei den, wak, keriendo ku Dios ta duna nos bendishon ei den, keriendo ku, wak, mi ke bo por komprondé ku un hende por kura den e iglesia di religiosonan ei pero bai pèrdí tòg. So ta manda un pida koe banda. Ok, Diana, baka bira Mateo 21 ta 23. Ki ta bisa despues? E ta bisa, Ma esun ku hasi e boluntat di mi Tata ku ta den shelu, ma esun ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu, hopi lo bisa mi den e dia ei, Señor, Señor, nos no a profetisá den bo Mira, nòmber? a profetanan no ta profetisá den nòmber di Señor. Ma mira, un ta skibi ta, e ta kon koma un step, profetisá den nòmber di Señor. Hopi! Wak nan riba Facebook, religioso ta sigui djadumingu. Kiko mas? Ban. I den bo nòmber no a saka demoño? Nan ta saka demoño. Wak, mira aki, poko dia nan a bisa mi, un mucha ta hasi un tiki kos ei na kas. Ora mi a yega e señor di, pero mi a manda buska pastor kal kaba. Mi di, kua? E di, pastor tal. Nan ta saka demoño. Nan ta kere tambe. Pasobra dikon e mesun diabel ta muhe wega? E ta tuma posishon den mucha, e ta manda yama un religioso, e religioso ta bin, rurup, e diabel ta sali kore bai. Bo sa? Pasobra e ke keda entrampá nos. Korekto. Kiko mas den? I den bo nòmber a hasi hopi milager? E ora ei lo mi deklará na nan, Nunka mi no a konosé boso. Beibel ta bisa nos ku e religiosonan ku ta warda djadumingu, Beibel ta bisa, Hesus ta bisa nan, Nunka mi konosé boso. Mi no konosé bosnan, boso ta sigui regla di hende. Boso no ta siguidó di Kristu su palabra. Wak den Éksodo 28, den e Dies Mandamentu. Ken por kambia? Ken por kambia e lei di Dios? Bo pastor por kambia? Bo iglesia por kambia? Polis por kambia? Ministernan por kambia? Parlamentarionan por kambia lei di Dios? Wak, e ta importante. Pasobra e tin di haber ku bo salbashon, mi ruman. Pasobra si bo ta religioso, den shelu no tin niun religioso. Den shelu tin siguidónan di Kristu, kristian. Si, Lenny, ke ta bisa? Bai for di mi, Bai for boso di ku mi, ta si, hasi Señor. inikidat. Kinan ta? Bai for di, bai for di mi, boso ku ta hasi inikidat. Tur esnan ku nan ta hasi traha iglesia grandi, yen yen hende, tin skol na iglesia, tin kiko. Bai fo'i mi, Hesus di, boso nan ta religioso, boso nan sigui hende. Anto wak, boso kiko? Diskutí tambe. Mi nan wak nan ta rabia. E mi mi pastor, wak nan ta rabia, boso wak, dikon? Wak, awor mi tin sa bo dikon. Wak, bo sa ku diabel aki no e gloria na Señor pa su palabra. Wak, su palabra no so ta skapa nos. Sherwin, palabra di Dios skapa nos, mi ruman stimá. Si no ta palabra di Dios, nos tambe ta den ku e kènstein. Mi ruman, bo sa ke diabel hasi? Den buki di Revelashon, diabel di, awor aki mi ta bai hinka nan den un koko nan sa. Anto Dios di mi ta revelá bo sa. Den buki di Revelashon, Beibel di, misterio. A mira, nan sa. Mama di prostitutanan. Ta iglesia mama ku tur su yunan ku ta wòrdu djadumingu. Pero nan ta den un misterio. Nan no sa ku nan ta religioso. Nan no sa ku ta hende nan ta sigui. Nan ta sigui e sabat, nan ta sigui djadumingu. Anto ta importante pa bo komprondé e kos i bon. Wak mi ta bisa bo algu pa nos bai skrin pa nos terminá. E dos yunan di Abel, e dos yunan di Adam ku Eva ta representá e religiosidatnan e kristiannan. Abel ta kristian. Amen. A sigui palabra di Dios. Kain tabata un religioso. Sigui su mes palabra di hende. Anto Bijbel ta mustra nos kon religiosonan lo ben rabia riba e kristiannan. Pasobra Dios ta bin aprobá e trabou di kristian, no di religiosonan. Apesar ku e religioso ta e tambe ta sakrifisio, e tambe ta lanta un iglesia. Su lutadónan ta habi, anto nan ta bini pa saba bin ta iglesia. Ruman tristu boso sa? Ruman tristu kuantu hende tin pegá den iglesianan aki. Ban termina. Danny. Mateo 5, 17 te 19. Skucha bon. Skuch'é. No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan. No kere ku mi a bin pa abolí e Sabat. No kere ku mi a bin pa abolí ladronisia. No kere ku mi a bin pa abolí fornikashon. No kere ku mi a bin pa abolí adorá imágen. No kere ku mi a abolí e Lei i e Profetanan. E Profetanan a skibi e Lei Salú. Amen. P'esei so duna Lei Salú. Amen. Mi no a bin pa mi abolí nan. Pakiko anto Hesus? Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Hesus a wara sabat. Amen. Hesus no a mata. Amen. Hesus no a hòrta. Hesus no a forniká. Pasobra el a kumpli ke lei. El a duna nan nan nifikashon berdadero. El a duna nan un nifikashon berdadero. Tambe e lei di salud. Nunka Hesus a kome porko. Amen. Te awe e diunan no ta kome porko. Te awe arabirnan ku ku tin un laso ku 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 e bèrdat mi ta bisa. Sa dikon? Pasobra kòrda bon ku arabirnan ta bin for di Abraham tambe. So Ismael, Ismael ta simia di Abraham. Anto p'esei Señor di mi ta bendishoná bo tambe Abraham, Ismael. Anto wak, bo ta kere nan niun ta kome pasobra wak, nan ta bin for di e desendiente ei. Tantu e arabir ku e diu ta kome poko. Pero awe religiosonan ta, mira aki, chocho di poko. E rumannan tristu, rumannan bo sa mi mira kon diabel ta gaña hende ruman. Pachá pa tan sèrvi. Ruman tristu, ruman ta para na un troki pan poko dia, mi bai kome un jus anochi, kome anochi. Para e nos 27. Algun señora bat den un auto masha bunita mes. Buenochi. Buenochi. Mi di buenochi señora. E di wardami un rato. El a bai na auto, auto tur na ergo. El a hinka su kabes den pa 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 ke mucha na bin bek. E di mi paña tres patata ku parcha. Mi di mi kurpa ku e rel. Religioso. Mira mi ke bo komprondé no. Ku henter e mundu aki ta den un mentira. Henter e mundu aki den e era di skuridat, tempu i tempu na mitat un tempu. 42 luna, be 30 ta 1260 dia, ku ta 1260 aña. Henter e mundu ta den un skuridat. Nan a persiguí kristian, nan a kima Beibel, nan a torturá hòmber i muhernan ku ta sirbi Dios. Anto e ideanan, e mentiranan a sali. E den religiosidatnan a sali. Bo a kab'e di den? Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso. Hesus di, Di bèrdat mi ta bisa bosan. Kiko Hesus bisa mi? Te ora ku shelu i tera pasa. Te ora shelu i tera pasa. Ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa. Anto bosan ke pa e pasa? Anto bosan ke pa e pasa? Siñando hende ku nan por grasi kome tur kos? Siñando hende ku tur loke Dios kere ta bon pa kome? Siñando hende ku e sabat ta pa hudiu? Ku el a wòrdu klabá na krus? Religiosidat! Niun religioso no por drenta shelu. Niun. Pasobra si e drenta, diabel ta bin reclama pa e tambe drenta. Ta kla, Danny? Te ora ku tur kos keda kumplí. Te ora tur kos ta kumplí. Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa nos, si. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan. Si un di bosnan religiosonan anulá un di e mandamentunan mas chikí. I siña hende asina. I traha un iglesia. I awor bo ta siña hende. Bo ta bisa no mester warda e lei, no warda e sabat, wak bin duna diesmo si, pasobra no horta. Esei si ta bisa. Esei si ta bisa. Si mi mester un auto nechi mi kore pa mi sigui gaña. Mi ruman wak, 64 aña mi tin, mi tin nada di pèrdè mas den mundu aki. Un kos mi tin gana ta bida eterna. Amen. Tur loke mi pasa ta entrega mi bos ku mi bida na Hesus. Mi no ta interesá den nada mas. Un kos, bai traha bin ku mi kria mi famia, no, nada mas. Mi mester nada di mundu, mi ke sigaria, mi ke droga, mi ke muhe, mi ke nada. Mi mester. Mi ke e palabra di Dios pa mi splika bo si. Awor si bo ke pa bo wak bieu, si bo ke pa wak 25 aña pasá, 20 aña pasá, ah, pasobra nos tur a faya siendo cristian tambe, pero ora Dios para nos komo homber i muhernan, nos por papia ku e pueblo manera Dios ke. Amen. Amen. Entonces, nada mas, hermano. Entonces, nos Señor ta bisa nos. Ta kla? Lo wòrdu yamá esun di mas chikí. Lo wòrdu yamá esun di mas chikí na unda? Den e reino di shelu. Den e reino di shelu. Ke bai bon por drenta. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro. Mi ta siña bo, mi ta ward'é tambe. Mi ta bai salo pa pasobra mi ta ward'é. Mi ta salo pa grasia, pero mi ta ward'é pa obedensia. Pasobra mi ta un kristian. No religioso. Mi ta un siguidó di Hesus. Hesus di ku mi, e ta Señor di Sabat. I mi ta sigui Hesus. Mi pregunta ta, bo ta sigui Hesus? E dia ta Señor di Sabat. En bista di djadumingu. Ora bo sigui djadumingu, bo sigui Constantino. Hende! Bo ta ei ku mi awe nochi? Bo a komprende ke Dios ke bisa nos? Mi pregunta ta, bo ke sali for di e iglesia ei i drenta na iglesia di Dios? Bo ke hasi e boluntat di Dios pa Dios por bendishoná bo grandemente? Kiko ta bo desishon awe nochi? Ban screen, awor si. E evangelio di Dios di e bon nobo pa sali pa sali for di Babilonia ta e yamada di Dios pa sali for di konfushon. Dios ta hasi un yamada. Kiko ta konfushon? Kiko ta e konfushon? Anto nos ta bai na Daniel chapter 25, loke mas splika. Wak e. I e lo papia kontra e Altísimo i lo persiguí e santunan di Altísimo. Esaki ta e kos di mas teribel ku a pasa den tempu di e reinadonan. E kos di mas malu ku a pasa. Nan a persiguí e yunan di Dios, anto kristianidat a pasa pa religiosidat. Bruha tur hende. Ora hende bisa Señor, Señor, bo ke sa ku ta hende di Dios. E ta di Dios. Sigui hende. Kiko mas? Screen. I e lo purba di hasi kambio den tempunan i den e lei. Sí, nos splika awor. Sigui numa. I e santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan i mitar di un tempu. Amèn. Sigui. Screen. E Imperio Romano no a sakumbí pa un otro imperio mundial manera a pasa ku e reinonan anterior. Na lugar di esei el a desintegrá for di e aña 330 en adelante, ora ku emperador Konstantino a move e asiento di su gobièrnu for di Roma pa Konstantinoplia. Un bahada largu a kuminsá den e parti wèst di e imperio. E ta spliká bo kon tur kos a bai den historia. Pasobra dikon Beibel ta kumplimentu di historia. Kiko mas? Su outoridat poko a poko a kuminsá disparsé, su vitalidat a evaporá, i su aparato di gobernashon a blikia bai. Den e espasio bashí aki a drenta tribunan barbáriko for di nort ku a skarf e imperio den hopi pidanan chikitu na aña 476 nan a saka afó Romulus. Romulus, Romulus. Romulus Angustulos ku tabata e último emperador di wèst. Importante, esaki ta historia. Sigui, ban screen pa nos terminá. E konfushon ku Satanas a trese den den Beibel ta ku usando Konstantino komo su propiedat. Ba mira es, wak awor, si. A trese un kambio den Dios su lei. Aha, Pa si. kambia e Sabat di Señor pa opservansia di e promé dia di siman, Ba mira, esei ta, djadumingu. wak, esei ta e konfushon di mas grandi ku tin den historia di e ser humano. Amen. E kos ei. Kambia lei di Dios. Wak, ta meskos bo kambia e lusnan di tráfiko. Mi disidí ambos aki ku mi ta kita bèrdè. Ke ta pasa ori? An soti? An sèrvi? Un kaos! Ha? Un kaos nos ta den awor aki, den mundu aki. Te, un kaos nos ta den, un kos tur, un ke un no sa ta ken ta kristiano, un no sa ken ta wak ta un hende bisa Dios, Dios, porque sa ku di Dios ta. Tur hende bisa Señor, Señor, di Señor, hermano. So ken ta obedece, obedece Señor, anto bisa bo Señor. Berdad. Screen. Dios ta spierta atrobe. Sí. Revelacion 22, 10 te cu 11. Ke ta bisa? I el a bisa mi, No sea e palabranan di e profecia aki di e buki aki. Bijbel ta bisa nos cu e ta bisa Juan, No sea e Palabra di e buki akinan, e profesia, no sey'é. Dikon? Pasobra ta den ultimo dia nos ta. Asina mes. Pero mi ta revel'é pa bo. Mi ta habriendo e buki pa bo komprondé, ruman. Ruman, nos yega na final, ruman. Amen. Ruman, tur loke nos ta mira ta yega nos final. Ruman, awenan mi sa ku ta un news fake, ku na yanüari lo bin un piyó. Lo bin un pió ku coronavirus. Mi ruman, wak, mi ke bo komprondé ku Dios no ta bai bira bèk ku nos. Dios no ta bai bèk den e kos ei ku nos mas. Entonces na final di storia di mundu, ban screen. Pasobra e tempu ta serka. Aha, bo a mira? Laga esun ku ta inhustu sigui hasi inhustisia. Si nos ke sigui den religiosidad, sigui numa. Kiko mas? I laga esun ku ta impuru Keda impuru. Sí, nos ke sigui kome kos impuru, bo ta keda impuru. Sigui, kiko mas? I laga esun ku ta hustu sigui hasi hustisia. I esnan ku ta hustu, dor di ken? Dor di e hustisia di Kristu. Pasobra nan ke hasi boluntat di Dios. Wak, mi ke no hòrta. Wak, mi ke no mata. Wak, mi no ke forniká. Wak, mi ke warda sa. Wak, mi ke. Mi ta kontra Dios. Bo ta e hustisia di Kristu. Ma wak no ta, wak no ta bui pa bui pa ta warda e lei no. Ruman, mi ke hasi tur kos ku Dios bisa. Mi ke sigui Dios su kaminda, ruman. Wak, mi ke warda e sabat anke mi no por. Kiko mas? I laga esun ku ta santu sigui tene su mes santu. Amen. Ultimo. Nos bai termina. Pasobra Hesus ta bin pronto. Sí. Revelashon bintidos diesdos. Ke Hesus a bisa? Mira, mi ta bin pronto, i mi rekompensa ta ku mi, pa duna kada hende segun loke el a hasi. Beibel ta bisa nos ku den e imágen di Daniel ta bai bin un piedra kortá, no ku man. Amen. I esei ta mustra nos e reinado di Hesus. Amen. Pero ora e bini e ta buska kristiannan, hòmber ku muhernan ka sigui palabra di Dios, ku ke obedesé Señor. Mi pregunta ta, wak, mi ke bo kompartí pero mi puntra e pregunta, niun religioso no lo por drenta. Amen. Awenochi bo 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 plan, bo ke pasa for di religiosidat pa bira kristian? Si esei ta bo deseo, nos ta bai resa. Ku bon Dios por bendishoná bo. Laga nos baha nos kabesa unda parti ku bo ta. Nos ta resa. Ama, amoroso Hesus, Tata di amor ku ta biba den alturanan di sielu, bo palabra ta si amen. Amen, amen. Na promé lugá, Señor, Nos ku ta trese palabra, kumplia den nos bida. Yuda nos pa nos por ta ehèmpelnan pa otro mira ku nos ta kumplidó di bo palabra. Tin kaminda ku nos por a faya, pordoná nos. Limpia nos bèk. Tuma nos komo bo yunan. Señor, awe nochi bo mustra e diferensia entre kristiannan i religiosonan. ku a bini for di e skuridat di e tempu, tempu na mitar di un tempu, ku ta 42 luna be 30, ta 1260 dia, ku ta 1260 aña, kaminda ku e e enemigu a yena e mundu yen yen di religiosonan. Señor a yama un religioso awe nochi, so bo sopor. Abo ta saka nan for di e trampa ei. Yuda nan, Señor, pasobra bo a stima nan tambe. Pero e enemigo a gaña nan, i awor abo ta yama nan. Nos ta gradisiu ku bo por hasié. Keda ku kada un di nos awe nochi. Hiba nos nos kasnan, trese nos bèk na un otro okashon. Ta nos rogamentu, pidimentu tambe ta ku pordon di tur mi falta mi ta pidi bo, Señor, den e dushi tambe poderoso nòmber di bo úniko Yu, Cristo Hesus. Amen. Ku bon Dios bendiciona bo grandemente i drumi na pas ku Hesus. Dios bendiciona bo. Fundashon E Fe di Hesus ta presentá un seminario nobo saká for di e buki di Daniel. E nightmare ta kuminsá ora ku e rei ta haña un soño ku ta torment'é den anochi, debí ku e tabata asina preokupá ku si su reinado lo dura pa semper òf ku lo.